Se voir le plus possible, sonner. Se voir le plus possible et s'aimer seulement, sans ruse et sans détour, sans honte ni mensonge, sans qu'un désir nous trompe ou qu'un remords nous ronge, vivre à deux et donner son cœur à tout moment, respecter sa pensée aussi loin qu'on y plonge, faire de son amour un jour au lieu d'un songe, et dans cette clarté respirer librement, ainsi respirer l'or et chanter son amant. Vous, dont chaque pas touche à la grâce suprême, c'est vous, la tête en fleurs, qu'on croirait sans souci, c'est vous qui me disiez qu'il faut aimer ainsi. Et c'est moi, vieil enfant du doute et du blasphème, qui vous écoute et pense et vous répond ceci. Oui, l'on vit autrement, mais c'est ainsi qu'on aime. L'aide de Georges Sands à Alfred de Musset. Cher ami, je suis tout ému de vous dire que j'ai bien compris l'autre jour que vous avez toujours une envie folle de me faire danser. Je garde le souvenir de votre baiser. Je voudrais bien que ce soit une preuve que je puisse être aimé par vous. Je suis prête à montrer mon affection, toute désintéressée et sans calcul. Et si vous voulez me voir aussi vous dévoiler sans artifice mon âme toute nue, venez me faire visite, nous causerons en amis franchement. Je vous prouverai que je suis la femme sincère, capable de vous offrir l'affection la plus profonde comme la plus étroite amitié. En un mot, la meilleure épouse dont vous puissiez rêver. Puisque votre âme est libre, pensez à l'abandon où je vis est bien longue, bien dure et souvent bien insupportable. Mon chagrin est trop gros. Accourez donc vite et venez me voir et venez me faire oublier. À vous, je veux me soumettre entièrement. Votre poupée, Jean-Pierre Rivet, Copperail, 2019. Te voilà revenu dans mes nuits étoilées, bel ange, aux yeux d'azur, aux paupières voilées, amour, mon bien suprême et que jamais perdu. J'ai crié pendant 3 ans, te vaincre et te maudire, et toi les cieux en pleurs, avec ton doux sourire, au chevet de mon lit, te voilà revenu. Et bien, 2 mots de toi m'ont fait le roi du monde, mets la main sur mon cœur, sa blessure est profonde, élargis la belle ange, et qu'il en soit brisé, jamais amant aimé mourront sur sa maîtresse. N'assure des yeux plus noirs bu la céleste ivresse, nul sur un plus beau front ne t'a jamais baisé. Telle de l'Angelus, la cloche matinale fait dans les carrefours hurler les chiens errants, telle ton lutte chaste et pure trempée dans l'eau lustrale. Oh Georges, a fait pousser de doux aboyement. Mais quand les vents sifflaient sur ta muse au front pâle, tu n'as pu renouer tes lents cheveux flottants. Tu savais que Phoebe, l'étoile virginale qui se lève les mers, fit baver les serpents. Tu n'as pas répondu même par un sourire à ceux qui s'épanouissaient en tourments inconnus.
pour mettre un peu de fange autour de tes pieds nus. Comme des démonas s'inclinant sur ta lyre. Quand l'orage a passé, tu n'as pas écouté. Et tes grands yeux rêveurs ne sont pas doutés. Venise. Dans Venise de la Rouge, pas un bateau ne bouge, pas un pêcheur dans l'eau, pas un falot. Seul, assis sur la grève, le grand lion soulève, sur l'horizon serein, son pied d'airain. Autour de lui, par groupe, navires et chaloupes, pareils à des hérons couchés en rond, dorment sur l'eau qui fume et croisent dans la brume, en léger tourbillon, leur pavillon. La lune qui s'efface couvre son front qui passe de nuages étoilés, demi-voilés. Ainsi la dame abbesse de cette croix rabaisse sa cape au vaste pli sur son surplis. Et les palais antiques et les graves portiques et les blancs escaliers des chevaliers. Et les ponts et les rues, et les mornes statues, et le golfe mouvant qui tremble au vent. Tout se tait, fort les gardes, aux longues hallebardes qui veillent au créneau des arsenaux. Ah, maintenant plus d'une attend au clair de lune, quelques jeunes muguets. L'oreille au guet. Pour le bal qu'on prépare, plus d'une qui se pare, met devant son miroir le masque noir. Sur sa couche embaumée, la vanina pâmée presse encore son amant en s'endormant. Et Narcissa, la folle, au fond de sa gondole, s'oublie en un festin jusqu'au matin. Et qui, dans l'Italie, n'a son grain de folie? Qui ne garde aux amours ses plus beaux jours? Laissons la vieille horloge au palais du vieux doge, lui conter de ses nuits les longues ennuis. Comptons plutôt, ma belle, sur ta bouche rebelle, tant de baisers donnés ou pardonnés. Comptons plutôt tes charmes, comptons les douces larmes qu'à nos yeux a coûté la volupté. Et j'ai perdu ma force et ma vie, et mes amis et ma gaieté. J'ai perdu jusqu'à la fierté qui faisait croire à mon génie. Quand j'ai connu la vérité, j'ai cru que c'était une amie. Quand je l'ai comprise et sentie, j'en étais déjà dégoûtée. Et pourtant, elle est éternelle, et ceux qui se sont passés d'elle ici-bas ont tous ignoré. Dieu parle, il faut qu'on lui réponde. Le seul bien qui me reste au monde est d'avoir quelquefois pleuré. On me demande par les rues pourquoi je vais bâillant aux grues, fumant mon cigare au soleil, à quoi se passe ma jeunesse. Et depuis 3 ans de paresse, ce qu'ont fait mes nuits sans sommeil.
Donne-moi tes lèvres, Julie. Les folles nuits qui t'ont pâli ont séché leur corail luisant. Parfume-les de ton haleine. Donne-les-moi, mon africaine, tes belles lèvres de pur sang. Mon imprimeur crie à tue-tête que sa machine est toujours prête et que la mienne n'en peut, mais d'honnêtes gens qu'un club admire n'ont pas dédaigné de prédire que je n'en reviendrai jamais. Julie, as-tu du vin d'Espagne? Hier, nous battions la campagne. Va donc voir s'il en reste encore. Ta bouche est brûlante, Julie. Inventons donc quelques folies qui nous perdent l'âme et le corps. On dit que ma gourme me rentre, que je n'ai plus rien dans le ventre, que je suis vide à faire peur. Je crois, si j'en valais la peine, qu'on m'enverrait à Sainte-Hélène avec un cancer dans le cœur. Allons, Julie, il faut t'attendre à me voir quelques jours en cendres, comme Hercule sur son rocher. Puisque c'est par toi que j'expire, ouvre ta robe, déjà mire, que je monte sur mon bûcher. Le poète. Du temps que j'étais écolier, je restais un soir à veiller dans notre salle solitaire. Devant ma table, vint s'asseoir un pauvre enfant vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Son visage était triste et beau. À la lueur de mon flambeau, dans mon livre ouvert, il vint lire. Il pencha son front sur sa main et resta jusqu'au lendemain, pensif, avec un doux sourire. Comme j'allais avoir 15 ans, je marchais un jour à pas lents dans un bois sur une bruyère. Au pied d'un arbre vint s'asseoir un jeune homme vêtu de noir, qui me ressemblait comme un frère. Je lui demandai mon chemin. Il tenait un luth d'une main, de l'autre un bouquet d'églantines. Il me fit un salut d'ami et, se détournant à demi, me montra du doigt la colline. À l'âge où l'on croit à l'amour, j'étais seule dans ma chambre un jour, pleurant ma première misère. Au coin de mon feu vint s'asseoir un étranger vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Il était morne et soucieux. D'une main, il montrait les cieux et de l'autre, il tenait un glaive. De ma peine, il semblait souffrir, mais il ne poussa qu'un soupir et s'évanouit comme un rêve. À l'âge où l'on est libertin, pour boire un toast dans un festin, un jour je soulevai mon verre. En face de moi vint s'asseoir un convive vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Il secouait sous son manteau un haillon de pourpre en lambeaux, sur sa tête un myrte stérile. Son bras maigre cherchait le mien, et mon verre, en touchant le sien, se brisa dans ma main débile. Un an après, il était nuit, j'étais à genoux près du lit où venait de mourir mon père. Au chevet du lit vint s'asseoir un orphelin vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Ses yeux étaient noyés de pleurs, comme les anges de douleur.
Il était couronné d'épines. Son lout à terre était luisant. Sa pourpre de couleur de sang et son glaive dans sa poitrine. Je m'en suis si bien souvenu que je l'ai toujours reconnu à tous les instants de ma vie. C'est une étrange vision et cependant, ange ou démon, j'ai vu partout cette ombre amie. Lorsque plus tard, las de souffrir, pour en être ou pour en finir, j'ai voulu m'exiler de France. Lorsqu'impatient de marcher, j'ai voulu partir et chercher les vestiges d'une espérance. À Pise, au pied de l'Apennin, à Cologne en face du Rhin, à Nice au penchant des vallées, à Florence au fond des palais, à Brick dans les vieux chalets, au sein des Alpes désolées. À Gênes, sous les citronniers, à Vevey sur les verts pommiers, au Havre devant l'Atlantique, à Venise, à l'affreux Lido, où vient sur l'herbe d'un tombeau mourir la pâle Adriatique. Partout où, sous ces vastes cieux, j'ai laissé mon cœur et mes yeux saignant d'une éternelle plaie. Partout où le boiteau ennuyé, traînant ma fatigue après lui, m'a promené sur une claie. Partout où, sans cesse altéré de la soif d'un monde ignoré, j'ai suivi l'ombre de mes songes. Partout où, sans avoir vécu, je l'ai vu, ce que j'avais vu, la face humaine et ses mensonges. Partout où, le long des chemins, j'ai posé mon front dans mes mains et sangloté comme une femme. Partout où j'ai, comme un mouton qui laisse sa laine au buisson, senti se dénuder mon âme. Partout où j'ai voulu dormir, partout où j'ai voulu mourir, partout où j'ai touché la terre sur ma route est venu s'asseoir un malheureux vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Qui donc es-tu, toi, que dans cette vie je vois toujours sur mon chemin? Je ne puis croire à ta mélancolie que tu sois mon mauvais destin. Ton doux sourire a trop de patience, tes larmes ont trop de pitié. En te voyant, j'aime la providence, ta douleur même est sœur de ma souffrance. Elle ressemble à l'amitié. Qui donc es-tu? Tu n'es pas mon bon ange, jamais tu ne viens m'avertir. Tu vois mes mots, c'est une chose étrange. Et tu me regardes souffrir. Depuis 20 ans, tu marches dans ma voie, et je ne saurais t'appeler. Qui donc es-tu? Si c'est Dieu qui t'envoie, tu me souris sans partager ma joie. Tu me plains sans me consoler. Ce soir encore, je t'ai vu apparaître. C'était par une triste nuit. L'aile de vent battait à ma fenêtre. J'étais seul, courbé sur mon lit. J'y regardais une place chérie, tiède encore d'un baiser brûlant. Et je songeais comme la femme oublie, et je sentais un lambeau de ma vie qui se déchirait lentement. Je ressemblais de l'être de la veille, des cheveux, des débris d'amour. Tout ce passé me criait à l'oreille,
ces éternels sermons d'un jour. Je contemplais ces reliques sacrées qui me faisaient trembler la main, larmes du cœur par le cœur dévoré, et que les yeux qui les avaient pleurés ne reconnaîtront plus demain. J'enveloppais dans un morceau de bure ces ruines des jours heureux. Je me disais qu'ici-bas, ce qui dure, c'est une mèche de cheveux. Comme un plongeur dans une mer profonde, je me perdais dans tant d'oubli. De tous côtés, j'y retournais la sonde. Et je pleurais seul, loin des yeux du monde, mon pauvre amour enseveli. J'allais poser le seau de sirop noir sur ce fragile et cher trésor. J'allais le rendre, et n'y pouvant pas croire, en pleurant, j'en doutais encore. Ah, faible femme, orgueilleuse, insensée, malgré toi, tu t'en souviendras. Pourquoi, grand Dieu, mentir à sa pensée? Pourquoi ces pleurs, cette gorge oppressée, ces sanglots, si tu n'aimais pas? Oui, tu languis, tu souffres et tu pleures, mais ta chimère, et entre nous, eh bien, adieu. Vous compterez les heures qui me sépareront de vous. Partez, partez, et dans ce cœur de glace emportez l'orgueil satisfait. Je sens encore les miens jeunes et vivaces, et bien des mots pourront y trouver place sur le mal que vous m'avez fait. Partez, partez, la nature immortelle n'a pas tout voulu vous donner. Ah, pauvre enfant, qui voulait être belle et ne savait pas pardonner. Allez, allez, suivez la destinée qui vous perd, n'a pas tout perdu. Jetez au vent notre amour consumé, éternel Dieu. Toi que je tant aimais, si tu pars, pourquoi m'aimes-tu? Mais tout à coup, j'ai vu dans la nuit sombre une forme glisser sans bruit. Sur mon rideau, j'ai vu passer une ombre. Elle vient s'asseoir sur mon lit. Qui donc es-tu, morne et pâle visage? Sombre portrait vêtu de noir, comme veux-tu, triste oiseau de passage? Est-ce un vain rêve? Est-ce ma propre image que j'aperçois dans ce miroir? Qui donc es-tu, spectre de ma jeunesse, pèlerin que rien n'a laissé? Dis-moi, pourquoi je te trouve sans cesse assis dans l'ombre où je passais? Qui donc es-tu, visiteur solitaire, hôte assidu de mes douleurs? Qu'as-tu donc fait pour me suivre sur terre? Qui donc es-tu? Qui donc es-tu, mon frère, qui n'apparaît qu'au jour des pleurs? La vision. Ami, notre Père est le tien. Je ne suis ni l'ange gardien, ni le mauvais destin des hommes. Ce que j'aime, je ne sais pas de quel côté s'en vont leurs pas sur ce pot de fange où nous sommes. Je ne suis ni Dieu, ni démon, et tu m'as nommé par mon nom quand tu m'as appelé ton frère.
où tu vas, j'y serai toujours, jusqu'au dernier de tes jours, où j'irai m'asseoir sur ta pierre. Le ciel m'a confié ton cœur, quand tu seras dans la douleur, viens à moi sans inquiétude. Je te suivrai sur le chemin, mais je ne puis toucher ta main. Ami, je suis la solitude. Adieu, je crois qu'en cette vie, je ne te reverrai jamais. Dieu passe, il t'appelle et m'oublie. En te perdant, je sens que je t'aimais. Pas de pleurs, pas de plaintes vaines, je sais respecter l'avenir. Viens la voile qui t'amène. En souriant, je la verrai partir. Tu t'en vas plein d'espérance. Avec orgueil, tu reviendras. Mais ceux qui vont souffrir de ton absence, tu ne les reconnaîtras pas. Adieu, tu vas faire un beau rêve et t'enivrer d'un plaisir dangereux. Sur ton chemin, l'étoile qui se lève longtemps encore éblouira tes yeux. Un jour, tu sentiras peut-être le cri d'un cœur qui nous comprend, le bien qu'on trouve à le reconnaître et ce qu'on souffre en le perdant. J'ai dit à mon cœur, à mon faible cœur, n'est-ce point assez d'aimer ta maîtresse? Et ne vois-tu pas que changer sans cesse, c'est perdre en désir le temps du bonheur? Il m'a répondu, oh, ce n'est point assez d'aimer sa maîtresse. Et ne vois-tu pas que changer sans cesse nous rend doux et cher les plaisirs passés? J'ai dit à mon cœur, à mon faible cœur, n'est-ce point assez de tant de tristesse? Et ne vois-tu pas que changer sans cesse, c'est à chaque pas trouver la douleur. Il m'a répondu, ce n'est point assez de tant de tristesse, et ne vois-tu pas que changer sans cesse nous rend doux et chers les chagrins passés.